Tinelmadin, inelmaden, wid i ɣ-d-isellen neɣ ɣ-d-ittwalin, ad wen-d-nini azul fell-awen. Tamsirt n wass-a, ihi, ad tt-id-nawi ɣef tseftit, d amyag n tɣara. Ttuɣ nwi-d yakan tamsirt ɣef ugram, tamsirt n wass-agi teqqen srid ɣer tin iɛeddan. Tamezwarut, ad d-nini d acu-t umyag n tɣara. Tis snat, d acu i d amgarad yellan gar umyag n tɣara d yimyagen nniḍen? Ma d tis tlata, ad d-nini amek ara neɛqel amyag n tɣara. Amyag n tɣara s tefransist qqaren-as le verbe d'état. Ihi, ad nɛeddi ɣer tmezwarut, ad d-nini d acu-t umyag-agi n tɣara. Amyag n tɣara d amyag i d-yemmalen taɣara neɣ amek i yemmug kra. Taɣara, lmeɛna-s c'est l'état. Amedya: iɣzif, iqsiḥ, imliḥ, imsus. Wigi akk d imyagen n tɣara i d-isbanayen s wayen kan i nḥuss d amedya. Nɛeddi ɣer tis snat, d acu-t umgarad gar umyag n tɣara d imyagen nniḍen? Yella umyag n tɣara, yella umyag amagnu, le verbe d'action. Aneggaru-agi d amyag iwumi i d-tettban tigawt. Nɛeddi ad nefk amedya: ddu, ečč, qqim. Wigi akkit tettban-d deg-sen tigawt. Ma d imyagen n tɣara, xaṭi, lmeɛna-s belli ulac deg-sen akka kra n tigawt i d-ittbanen fell-asen, ɣef wayef i sen-ssawalen imyagen n tɣara. Ma d tis tlata, amek ara neɛqel amyag-agi n tɣara? Aseqsi yelha. Deg wayen i nezmer ad d-nini amek ara neɛqel amyag-agi n tɣara, tazwara di tseftit-ines yemgaraden d umyag amagnu. Taseftit, lmeɛna-s la conjugaison. Amedya: zwir, sew. Wigi d imyagen imagnuyen. Ad ten-nessefti tura ɣer yizri neɣ le passé akked umqim ilelli nekni. Nezwar, nekni neswa. Ad nɛeddi tura ad nefk imyagen n tɣara, amedya imlul, irqiq. Ad ten-nessefti daɣen ɣer yizri d umqim ilelli nekni, d-yeffeɣ mellulit, rqiqit. Walit tura dayi amatar udmawan, na, umyag amagnu, ta, umyag n tɣara, mgaraden. Ad nɛeddi tura ɣer ulaɣmu neɣ ɣer l'exercice, ad d-nini aniwa i d amyag n tɣara, aniwa i d amyag amagnu. Da ad nɛeddi ad d-nefk kan tazrart n yimyagen i wakken ad nessemgired gar-asen. Amyag amenzu yezyen, zegzaw, yerna, wezzil, yedda, yeqdec, mliḥ, yeddem, werraɣ. Wigi akk d imyagen. Tura ad nɛeddi akken ad nessemgired gar umyag n tɣara d umyag amagnu. Tiririt ɣef ulaɣmu. Amyag n tɣara ɣer tama tazelmaḍt, amyag amagnu ɣer tama tayeffust. Amyag amezwaru nenna-d yezyen, wayi d amyag n tɣara, acku ur d-tettban ara akka fell-as akka tigawt. Amyag wis sin yedda, wayi d amyag amagnu. Zegzaw d amyag n tɣara. Yerna wayi d amyag amagnu, deg-s tigawt, yerna tettban-d. Wezzil, wayi d amyag n tɣara. Ad nɛeddi ɣer umyag wis setta. Yeqdec, wayi d amyag amagnu. Mliḥ. Tigawt dayi ur d-tettban ara ɣef umyag-ayi, ɣef wacu as-nsiwel d amyag n tɣara. Amyag amagnu, wayi d aneggaru, d-nini yeddem. Amyag werraɣ d taɣara, ihi d-nini amyag n tɣara. Ɣer di d-nessaweḍ tamsirt wass-agi, ur d-nini tanemmirt-nwen kunwi i ɣ-d-iḍefren. Ttiɛad deg temsirin i d-iteddun, tanemmirt-nwen, ar tufat.